Mijang tabireba mayam pumnamakpu ahanbamaktada DN Entertainments ke maikaidagi taramna okcheri. Ngasi channel asina anisuba khudol oina tamjagadawriba animation movie asigi maming Frozen. Film asi IMDb da 10 ge manungda 7.4 gi ratings phangki amadi Rotten Tomatoes da 85% gi audience score tawba ngamki. Film asi nambada $1 million samaga yankhai changna namki aduga film asina tankhiba box office revenue na $1 billion ama hena tanki hairi. Film asi 2013 gi November 19 da release tawkhiba animated musical fantasy film ama khakni. Film asigi director Chris Buck amadi Jennifer Lee aduga film asigi producer na Peter Del Bezo. Animation movie asida khonjel langliba miyoi kharagi maming pallabada Anna ge khonjel da Kristen Bell, Elsa ge khonjel da Idina Menzel, Christoph ge khonjel da Jonathan Groff amadi Olaf ge khonjel da Josh Gad. Phare adudi mayam wari asi liba hojarak lage wari asi liba matamda soiki lankhebe yawrabasu ngakpiu haiduna mayam ge mafamda nolokna ningsingjari. Erindel hariba piklaba leibak asida matang kuirabagi tungda kalen tha amuk yoroklami. Mafam asida ice harvester singna haibadi ice yonduna hingliba miyoi sing asina thabak kanna surami. Makhoi sing asigi marakta pikliba Christoph su mahaki saji maza Sben aduga loinana thabak suba yawrami. Nimit taraklaba matam Northern Lights na thoklaklaba matamda makhoina ice sing adubu honduna pukhirami. Mayam adugi marakta Christoph su mahaki saji maza aduga ice masa ama haptuna mahak suka khirami. Masigi makha tarakpa sin asida utleba asina Princess Anna na mahaki mase Princess Elsa bu makhoi ani sanamina si haiduna hodoklami. Makhoi ani hawgalaga hall amada sangsilli aduga makhoi ani yamna harawna sanarami. Princess Elsa hairiba ningthaugi machanupi asidi un tahanba amadi ice semba ngambagi power ama mahak pokpadagi yawjaraklami. Princess Anna amadi Princess Elsa makhoi ani hall aduda yamna harawna sanarami. Princess Elsa na snowball sing tahanduna snowman semduna amadi ka adubu unna pungkoi koisilaba sanapham ama onthoklami. Adubu Princess Anna na songduna sanaringai Princess Elsa laimaida nanthuduna tarami. Madudagi mahakna mahaki power adu control toba ngamlaktabadagi mahaki makhutagi ice kapthoktuna Princess Anna gi makokta palami. Khudak aduda Princess Anna wanthaduna tarami. Masidagi Princess Elsa na Anna bu konkhatpirami aduga mama mapa bu kauduna kaplami. Ningthau amadi maharani adu thong hangdoktuna sensilagi aduga khudak aduda Princess Anna bu troll singna lairiba sing aduda sagol tongduna pukhirami. Masida troll haina hairiba si yamna singba magic haiba nungumna tasinduna laiba fictional character ama khakni. Masigi matung ahal oidaba troll ama thoklaklami aduga Anna gi makok adu paiduna yenglami. Mahakna Anna gi haukhiba punsigi memory khara kauthokhalami maru oina mahakki mase Princess Elsa power pai habasi mahakpu kauthokhalami. Madugi matung troll aduna Elsa da amuk onsinduna mahakki power asi magun yamna lei yamna phai adubu control tawba ngamdrabadi yamna khudong thiningai oi haidun takpirami. Elsa mahakki pokpadagi yawjaraklaba gift adu kanasu khanghandana losinduna thamba tarami. Maram asidagi Elsa gi aronba asi kanasu khangdanabagidama konungi maikai marimak awangba sekpalna khajinduna koisilami. Amadi konungi chawraba thongjaw adu lonsinduna mapandagi kana amata su changhalamde. Elsa na mahaki manawnupi Anna bu amuk hana sokhanba pamlamde. Maram asina mahakna Anna ga amuk hana sanaminaramde. Mahakna thong lonsinduna ka manungda matomta adum leirami. Adubu mahaki power adudi nungmagi asum mapangan kanba hengalaglami. Mahakna control tawba ngamlamde. Elsa gi mapa ningthau aduna mahaki wakhal adu thathanabagidamak mahakna Elsa gi makhut aduda glove ama upirami. Glove adu uppadagi Elsa mahaki power adu kharamakhaidi control tawba ngamjarami. Sawraba konung aduda Anna koichen senduna mahak matomta sanarami. Mahak matomta leibadu mahak yamna nungairamde. Mahakna numit khudingi Elsa gi thong manakta leptuna Elsa bu thoglaknaba kaurami. Adubu Elsa di nongmata su tholaklamde. Numiti nongmagi asum hawkhiduna Elsa amadi Anna leisabi mapung pharaklami. Nongma makhoigi mama mapa haibadi ningthau amadi maharani adu jahaz tongduna samudrada chatkirami. Adubu laibak thibadi
अकनब समुद्रगी इथक इपोमदा मखोयना तोंगलिबा जहाज अदु लुपखिरमी अमदि मखोयगी ममा मपा अदु अनिमक सिखिरमी मखा तारकपा सिन असिदा उतलिबा असिना ममा मपा सिख्रबा सही अहुमगी मतुंगनी नुमित असि एल्सागी सही कुनमाथोयनी सुबा मपोक नुमितनी हाइरबा नुमित असिसु एल्सा एरेंडेल हारिबा लम असिगी महारानी खुबम सिनबा नुमित तारमी नुमित असि लैचिल नोंफाई अमत थांगलमदे अतिया अदु इहांग हांगलमी अमदि एरेंडेल येंबदा पुकनिंग हुना फजरबा मफम अमा हाइबदु ओइरमी प्रिंसेस एना नुमित अदु थेंगलबा फावबा महाक तुम्बा हौगत्तना लेरमी गार्ड अमना महाकपु हौदोकपिरमी मेकअप थोगलकपदा महाक नुमित अदु मसेगी महारानी खुबम सिनबा नुमितनी हाइबा निंगछिंगलकलमी एना वखल अदु यामना नुंगाइरमी कुइना लोनसिनदुना थिंगदुना थमलुरबा थोंग अदु हांगदोकलगनी मी मयाम अमा थेंगनरगनी खल्लुबदा महाक हराउबगी पनखै लेरमदे महाकना कोनुंग अदुबु सिनबा थोंगना कोचियन चेंदुना हराउबा फोंदोकलमी लाकलिबा अमदि तिल्लिबा मियाम उदु उबदा महाक यामना नुंगाइरमी असुमना महाकना सोंग सोंगदुना लाकपना महाक साउदर्न आइल्सदगी लाकपा प्रिंस हांस की सगोलदा खुदी थिजनदुना तुरमी मसिदगी मखोय अनि खंगनरमी अमदि एनाना प्रिंस हांसबु अहानबा उबा मक्तदा अपाम पोकलमी मसिगी मतुंग एल्सादा महारानी खुबम सिनबगी थौरम अदु हौरमी महाकना महाकी पावर अदु मयामदा उथोकदनबगीदमक्ता यामना कन्ना होटनरमी अमदि थौरम अदु माय पाकना लोसिनखिरमी नुमित तारकलबा मतमदा हराउबा नुंगाइबा फोंदोकपा ओइना डांस अमा सिलमी मफम असिदा एना प्रिंस हांसका अमुक थेंगनरमी अदुगा मखोय अनि डांस तौमिनरमी मसिदगी मखोय अनि तपना तपना नक्सिनरकलमी अमदि मखोय अनि लुहोंगलसी हाइदुना फाव लेपलमी मखोय अनि लुहोंगलगनी हाइबा पाव असि पुदुना मखोय अनि एल्सागी मनाक्ता बोर पिबियो हाइदुना जंगलकलमी मखोय अनिना हारिबा वाफमसिंग अदु एल्साना यारमदे नोंमा खक्ता थेंगनबा नुपा अमगा करमना लुहोंगदौरिबनो लुहोंगबा यारोय हाइदुना एल्सा अदु मनुंग संखिगे तौरमी अदुबु एनाना महाकी ग्लोब अदु लौथोकलमी अदुगा माना हारिबदु याबियो हाइदुना हाइजरमी एल्साना महाकी ग्लोब अदु पिरक उ हाइना हाइरमी मसिदा एनाना पिरमदे एल्सा तुमिन्ना वा nganglमदना संखिरमी अदुबु प्रिंसेस एनाना मसेना ताबदा नुंगाइतबा वा कया nganglakलमी मसिदगी एल्सा सावगलगी महाकी पावर अदु महाक मसाना लोसिनदुना थंबा ngamlamde मसिदगी महाकना मखुतगी आइस कापथोक्तुना एनागी लंबी थिंगलमी महाकना तौरिबा असि मयाम पुंबना उरमी वेजलटन हारिबा लम असिगी ड्यूक असिना महारानी असि जादू पुबी हिंचाबीनी हाइदुना मयाम ममांगदा हाइरमी हौजिक्ति एरेंडेलदा लैरिबा मी खुदिंगमकना एल्सागी पावर असि खंखिरमी मयाम अदुना एल्सादा मुन्ना मुन्ना येंगलमी मसिदगी एल्सा महाक खुदोंथिबा नंगद्रिङै नॉर्थ माउंटेन हारिबा सिंग असिदा महाक सेनखिरमी मफम असिदा महाकना आइस की फजरबा युम अमा सादुना महाक लेरमी अदुबु महाकी पावर अदुना मरम ओइरगा महाक मसादी खंगदबेदा एरेंडेल हारिबा लम असि उन्ना पुंकुप कुपसिनखिरमी समुद्रगी इसिंग पुमनमकसु उन ओनखिरमी कालेन था ओइरंबा एरेंडेल खुदक अदुदा निंगथम था ओनखिरमी अमदि मतम नतना नोंगथक्तगी उन तारकलमी प्रिंसेस अना मसेना चटखेबा माइकई अदुदा महाकसु चटननबगीदमक महाकी सगोल अदु पुरकनबा याथंग तौरमी प्रिंस हांसना मफम अदुदा महाक चटखिनु हाइदुना खामलमी अदुबु यारमदे महाकना मसी अदु थिरुगनी अदुगा विंटर असि समर अमुक ओहनगनी हाइदुना हाइरमी महाकना एरेंडेलबु प्रिंस हांस की मखुत्ता सिनरमी अदुगा महाक सगोल तोंगदुना मसेन चटखेबा माइकई अदुदा खोंगुल लेरकलमी सिंग अदु काबा हौरकपदा महाकी सगोल अदु महाकपु थादोक्तुना चेनखिरमी नुमित तासिलकले महाक खोंगना तपना तपना सिंग अदु कारकी अरापदा मैखु काबा अदु उरुबदा मै लेरे हाइदुना महाक यामना हराउरमी अदुबु महाकना हराउरिङै महाक लोक मसा अमदा अमुक तासिलमी अदुदगी महाक पुंचो चोलमी महाक मसा अदु थक थक निक्तुना सिंग अदुदा लेरिबा नाइतुम फमलिबा दुकान अदुदा चंगलकी अदुगा बुट अमगा फी खरगा लेरमी मतम असिदा क्रिस्टोफ मफम असिदा महाकी साजिगी गजर अमदी थौरी नुंगथंगना सिंगबा लैनबा लाक्लमी अदुबु क्रिस्टोफ पैसा सुरमदे महाकना दुकान मपु अदुदा ताबा नुंगाइतबा वा खरा हाइरमी मसिदगी वांग चावरबा दुकान मपु अदुना महाकपु पाइदुना मपानदा लंथोरकलमी क्रिस्टोफ स्पेनगा लोइनना दुकानदुगी मनाक्ता लैबा संगोल अमदा इसै सक्तुना लेरमी प्रिंसेस एना मफम अदुदा चंगसिलक्तुना ngasai क्रिस्टोफना लैगे तौरंबा थौरी नुंगथंग गजर सिंग अदु महाकना लैरगा पुरक्तुना क्रिस्टोफ ता पिरमी अदुगा महाकपु नॉर्थ माउंटेन फावबा थिनबियु हाइदुना हाइजरमी नुंगदांग अदुदा मखोय नॉर्थ माउंटेन तमना लाक्लमी असुम लाक्ना एनाना हौखिबा वारी सिंग अदु क्रिस्टोफ ता लिरमी
makhoi ani na wari sanaringai Spain na mahaki gari adu sap leplami Christoph na kari tawrabano haiduna mahaki liem adu thangotuna yenglami adubu maningda makhoi bu wolf sing aduna tanarakpadu makhoi na urami masidagi makhoi gari adu yangna thawrami wolf sing aduna makhoi da attack tawba hawraklami adubu makhoi na haina singna wolf sing adubu phudatlami madudagi makhoi sing adudagi atopa sing amada amuk songlami asumna makhoi na wolf sing adudagi nanthokrami adubu makhoi na tonglakpa gari adudi makhada takhiduna kaikhirami madugi matung makhoi north mountain tamna laklami mafam khara chatlaba matung phajarba mafam amada Elsa na saramba snowman Olaf makhoi na thengnarami Olaf hef yengbada nungsiba pokpa yamna nokningba snowman amani mahakna kalen bu yamna pamjarami mahakna kalen da tawgadaba thabak sing adu ena amade Christoph da lirami sin asi yengbada mayamna nungsiba amadi nokningba soidna pokani Olaf na mahak Elsa gi leifam khangi haiduna ena amade Christoph fu Elsa gi manak tamna purami asomdana Erendel da Prince Hans na praja sing da set na sanaba sing piduna mateng panglami mahaki thawong sing asi ubda Wazalton gi Duke asina lalon itik tawbada sizinanaba pochai khudingmak loina pithokre haiduna mahak yamna saurami asomna makhoi ani marai yetna ringai tanja asida masai ena na tongkhiba sagol adu mafam adu da laklami masidagi princess ena khudong thiba nangli haiduna Hans Duke ki lanmi sing adu ga loina na princess ena bu thiba chatkirami princess ena Christoph Olaf amadi Spain makhoi Elsa na lairiba mafam adu yawgado panglap laptre adubu makhoi gi marakta wanglaba sing amana thattuna leirami makhoi na sing adu karamna kagani khanaringai ngasai Elsa na saramba thong ama Olaf na uraklami thong adu landuna makhoi Elsa gi ice na sabayum adu de yausilaklami Christoph amadi Olaf pu mapanda thanamlaga princess ena yum manung adu da sangkhirami ena sauraba ice gi yum adu da sanglaki yum adu gi phajaba sing adu urubda mahak ngai hak tingak tuna leirami masigi matung Elsa amadi ena makhoi ani thengnarami ena na Elsa da mahak loina na mayumda hallasi haiduna hairami adubu Elsa na yaba ko baleramde mahak na haukhiba punsida ena bu mahaki power na sokhan khibadu ningsing laklami mahak na ena bu amuk hana sokhan ba pamlamde maram asidagi mahak Erendel da amuk hansi haiba yaramde ena su hanba laitana masibu themlammi mahaki magic aduna maram oiduna matam chadan ningtham tha oire unsing asi saudo khanduna kalen amuk ohenbiu haiduna maseda yam kan haijaram adubu Elsa mahaki power adu mahakna control to bangamlamdi amadi ena na hariba thabak asi mahakna ngamloi haiduna hairame ena na asung giri giri taksilakpadagi Elsa mahaki power adu control to bangamlamde mahaki makhuttagi magic ki eyes kaptholaktuna ena gi heart palami tawriba thawong adu ubda Christoph sensilaktuna ena bu konkhatpirami aduga makhoi Erendel da amuk halasi haiduna hairami ena na mahak Elsa yaudrabadi mahak mayumda hanba ngamoi haiduna hairami ena asi hallu haiba yararoi khangbadagi Elsa na khudak aduda sauraba marshmallow snowman ama sarami sauraba snowman aduna Christoph ena amadi Olaf fu mafam adudagi mapanda langthokdaklami masidagi ena na sauningduna ice matum mama snowman aduda thomlami snowman adu sauduna amuk makhoi aniba amuk tanaba hawraklami makhoina thauri tingduna phut chani wangba sing adudagi kumtharaklami makhoina yaliba thauri adu snowman aduna singkhatlami adubu Christoph ki nakanda yaliba thang suri adu lauthokduna ena na thauri adu kakthalami makhoi ani leimai da taraklami adubu ungi mathakta tabana makhoi ani asok apandi yawramde makhoi ani wari sanaringai ena gi masam adu angauba machu onsilakpa adu Christoph na urami mahaki masam adu machu olakliba adu Elsa gi magic na pankhibadagi ni haina khanglakpadagi makhoina troll sing na leiriba sing adu da amuk laklami hariba troll sing asi Christoph ti mahaki imung manungumna leiminarami Christoph halakpo ubada makhoi yamna harawrami amadi Christoph na purakliba ena mahaki nupi ni haiduna makhoina khalami aduga haraw phongdoklami masi irubada ena di pungaw ngaw khirami ena khanghodana khudak aduda mahak masa adu sonjilagi amadi mahaki masam sing adu pungaw ngawragi troll singelu singba ahal adu mafam aduda yawragi aduga ena bu yamna khudong thiningai oiba condition amada lairi haiduna takpiram kanagumba amagi asengba nungsibagi thaujal khaktana mahakpu kanba ngamgani haina takpiram masigi matung makhoi ena na nungsi haina khanjariba Hans ki mafam da chatlabadi
Enagi thawai kanba ngamgani haina makhoina khalami maram asdagi Christopna Enabu Erendel konung tamna amuk puraklami asomdana kamdauri ngasai Ena thiba chatkhiba Prince Hans mahaki lanmising aduga loinana Elsa gi eyes ki yum adu yosilaki makhoina yum adu sangi hek tawbaga ngasai gi saurba snowman aduna makhoi bu thatlami makhoina snowman adubu maithiba piramlaga Elsa bu tanaraki Elsana lanmi anibu maithiba pirami madudagi Prince Hans su mafam aduda sanglaki matam aduda lanmi amana Elsa da crossbow adu kapke tawrami adubu Prince Hans na Elsa da em tamliba tien adu mahakna maikai onthokuna yungi mathakta yaliba chandelier aduda kapflami chandelier adu tatun taraklami amadi Elsa da palami Elsa wanthaduna taringai makhoina Elsa bu phaduna puraklami aduga ka manung amada mahaki makhut adubu makhoina punsinduna thamlami ngai hak leiraba matung Elsa makeup thoraklami amadi Erendel gi oramliba phibam adu ubada mahak mathwai yamna nungairamde somdana amuk Enabu Spain amadi Christopna mahakpu konung phawba thinbiraklami aduga Christoph amadi Spain makhoi ani amuk han khirami Enana lairiba ka aduda Prince Hans changlak-lami Enana wari sing adu liraduna mahakna hairami asengba nungsiba amakhakki thaujalna mahakpu kanba ngamgani maram asidagi mahakpu mateng amukta pangbiyu haiduna haijarami adubu Prince Hans na mahakpu mateng pangbagi mahutta hogatliba mai adu muthatlami amadi mahakna hairami mahak asi makhoigi masin manaw 12 ni makhoigi lam aduda mahakna ningthau oiba haibasi oithoktabani maram asidagi mafam asida ta tawsinaduna ningthau oinaba hotnabani mahakpu nungsidi hairamlaga mahak ka adubu thonglonsilamlaga thokhirami masidagi mahakna mathwai nungaitana thoklakpa sasinaraga duke aduda Princess Anna sikhre haina tamsilami aduga mahakna Princess Anna asi Elsana hatpani aduna mahakna khudak aduda Queen Elsa bu hatnabagi order tawrami Prince Hans lanmising aduga loinane Elsa bu hatnabagi damak Elsa ge ka adu tamna laklami adubu makhoina hek yawrakpage Elsa nanthokhtuna senkhirami somdana amuk Christoph Spain ga loinana amuk halaklami Spain na Christoph ki mamangda lepsenduna amuk hanna Erendel da chasi haibagi maongda Christoph khamlami adubu Christoph na Anna di mahaki asengba nungsiba adu phangkhrabani aduna mahak chalubagi kanaba laiti amuk hanna chalaroi haiduna hairami hainaringai tanja asida Erendel da akanba nonglei nungsit tawba adu Christoph na uraklami masidagi Christoph Anna bu kauduna Erendel tamna selaklami somdana Olaf changlaktuna Anna bu mai hogatpiduna thamlami Anna na Olaf ta Prince Hans na mahakpu tasengna nungsiba oiramdre haina wari sing adu lirami matam asida Olaf na Christoph na mahakpu di tasengna nungsijai mahaki oja oithak thidana mahakpu mafam asida thinbiramlaga punsigi oina chatkhiribadu mahakpu nungsibagi ni harami matam asida akanba nungsit ama sesilaktuna makhoigi thongnaw adu hangdoraklami Olaf na thongnaw adu da yengbada Christoph na Spain tongduna lakpadu ubada Anna amadi makhoi ani Christoph ki manak tamna laklami akanba nonglei nungsit amada Olaf nungsituna humduna pukhirami adubu Anna Christoph pu kauduna laklami tanja asida Hans na Elsa bu urami mahak chen khiba yaroi haiduna mahak pu khamlami masidagi Elsa na mahaki manaw nupi Anna bu section na senabiyo hairamlaga mahak satkhiye tawrami adubu Anna di mahaki magic ki eyes na panbadagi Anna sikhre haiduna haijilami Anna sire tabada Elsa laimaida taduna kaplami matam aduda setlamba ungi nungsit adu lepkhirami Christoph na Anna bu urami aduga mahak Anna gi manakta sensilami Prince Hans na Elsa bu hatlagi haiduna thang paiduna sensilakpa adu Anna na urami masidagi Anna na sensilaktuna Elsa da yangi haina thangatliba thang adu mahakna masa adu eyes onsinduna ngaklami yantharakliba thang adu eyes olaba Anna gi makhut aduda thengbada thang adu tekhirami aduga Prince Hans su paithokhirami Elsa manaw nupi Anna na mahakpu kannabagi damak mahakki thawai adubu kathokpadu urubada mahak kapna eyes olaba Anna gi hakchang adubu yamna nungsina konbirami matau adu urubada mafam aduda lairiba myoising adu mathwa yamna nungairamde ngai hak leiraba matung Anna gi hakchang adu saudoraklami Anna atek aka yaudana hanagi phibamda amuk hanjilaklami masi urubada Christoph Olaf amadi lairiba mayam adu harawraklami masidagi Elsa na khanglami mahakki power asi asengba nungsiba haiba asina control tawba ngammi habasi mahak na khanglaklami masidagi mahak na khudak aduda un mayam adu saudokhalami
आइसना फमजिल्लुरबा एरेंडेल अमुक हन्ना समर ओरक्लमी अमदि प्रजा मयाम अदु हराउरमी नुंसागी मैसा अदु फंगबदो ओलाफ की मसा अदु सौदुरक्लमी अदुबु एल्साना महाकी ओइबा तोगानबा स्नो मपै अमा महाकी मथक्ता पाइहंदुना ओलाफ अमुक हिंगलमी मसिगी मतुंग ngasai wanthaduna takhiba hans amuk hogolaklami एनाना महाकी मनाक्ता संगसिंदुना महाकपु किन्ना थिनबदा हांस इसिंगदा तासिल्लमी मसिदगी प्रिंस हांस जेलदा फाजिंदुना थमखिरमी मसिगी मतुंग एनाना क्रिस्टोफु सिंगदुना पुरक्लमी अदुगा अनौबा स्पेनना सिंगनबा गारी अमा महाकना खुदोल ओइना पिरमी मफम असिदा मखोय अनिगी नुंगसिबा अदु फोंगदोकनरमी अमदि मसिगी लोइनाना ओलाफ अमदि स्पेन मरुप ओइना नुंगसि जानाना लेमिनरमी मसिगी मतुंग तारकपा सिन असिदा प्रजा मयाम पुन्ना कोनुंग अदुदा तिंदुना एल्साना महारानी ओइदुना अमुक हन्ना नुंगाइना पानखिबगी मवोंग असि ओलगा फिल्म असि मतंग अस्वाइदा लोइसिल्लि वारी असि मतंग अस्वाइदा लोइसिनजरगे वारी असिबु लोइबा फावबा ताबिरिबा मयाम पुमना मकपु अमुक्का हन्ना खुरुमजरी मखा ताबा वारी सिंग ताबिनबगिदमक लाइक अमदि सब्सक्राइब तौबा काउबिगनु हाइबा वाफम असि मयामगे मफमदा अमुक्का हन्ना नुलुकना निंगसिंगजरी।